Opowiem morzu swoją historię. Myśli otwierają się w przestrzeń. Opowiem o radości, która jak bursztyn w codzienności utkwiła. Opowiem głębinie o smutku, łzach i żalu, co nie odchodzi z wiatrem czasu. A morze zakładkami fal zaznacza opowieści i szumi, gada wciąż o sobie. Przychodzisz do mnie zawsze wspomnieniem. Przychodzisz cicho, jak pierwszy śnieg i roztańczonym owijasz cieniem zwolna mych myśli bezładny bieg. Zasłaniasz kwiaty, pola i błękit. Stajesz przede mną wiosennym dniem i mówisz do mnie słowem piosenki, jakże zapomnieć miałabym Cię. Sukni Twej faury biała akacja w dal się stapiają potem i wiatr. Ja zaś za Tobą, srebrno i złotą, wybiegam szybko w szeroki świat. I na piaszczystych staję rozstajach, gdzie bzy fioletem malują cień, aż znów przypłyniesz pachnącym majem, wiecznej tęsknoty spowita tłem. To samo je ważno, je po moje дружба литератур. Я всегда говорю, наше царство великое, от Якутии до Лос-Анджелес. Это даже у Наполеона не было такое большое царство. И мы это делаем без пушек, без пулеметов, без ничего. Дружба поэтов. А если люди дружатся, так не будет войн. Будет дружба во всем мире. Это важно и для нас. Важно и для нас, потому что мы подружились с якутской поэзией. My przyczyniając akcję literaturną waszą. Спасибо.